atau gula. Gula juga? Hah? Gula kah? Atau dengan gula leh. Nah, gula. Apa maka gula dicampur gula? Atau gula? Minta. Gula. Ya, itu saya dijawab kurang titik juga. Anggur, nah. Terima kasih. Atau bercampur gula tapi memabukkan si parahan anggur tadi, maka hukumnya khamar juga. Atau ada ia daripada air yang dibubuhi, atau ada ia daripada air yang dibubuh di dalamnya gandum. Banyu nang dibuati gandum, dibuati napa-napakah timbul jadi memabukkan, maka hukumnya khamar juga. Serta buah anggur kering atau kurma kering nih, atau barang yang sebagainya, apabila jadi cuka sekalian itu dengan sendirinya tiada bercampur dengan suatu yang lain, niscaya jadi sucilah ia. Lalu kan lawas kalawasan khamar tadi campurannya napa-napa kayak kah jadi parahan anggur bercampur nang lain, lalu jadi khamar, saatnya jadi khamar najis haram. Lalu lawas kalawasan jadi cuka, saatnya jadi cuka, maka halal dan sucilah ia. Karena bahwasanya diberi madu, karena bahwasanya diberi madu atau gandum atau gula itu jadi khamar ia seperti air anggur dan kurma, maka tiadalah dibilangkan ia suatu ain yang lain daripada mencampuri dia. Karena kan membuati gandum, membuati madu, membuati gula tadi saat belum jadi khamar. Asalnya ya kah campuran parahan anggur, campuran parahan kurma, bercampur gula, bercampur madu, bercampur gelapung. Lawas kalawasan jadi khamar. Nah, ya kah prosesnya memang sebelum jadi khamar. Saat jadi khamar campuran-campuran tadi, nah, ya kah jadi haram dan najis. Lalu lawas kalawasan jadi cuka pulang misalnya nih. Maka saatnya jadi cuka dihukumakan suci. Adapun jika jadi cuka ia dengan beserta suatu ain yang lain ke dalamnya, padahal kekal ia dalamnya hingga jadi cuka, maka tiadalah jadi suci cuka itu, sama ada dijatuhkan ia ke dalamnya atau jatuh ia dengan sendirinya. Nah, lain di sini ke kamar yalah berubah jadi cuka karena dibuati obat misalnya. Saat parahan anggurnya jadi khamar dibuka betulnya, dibuati misalnya obat ontok, timbulnya masam jadi cuka. Itu ngarannya ya perubahannya dengan instan. Perubahan khamar tadi dengan instan. Sudah dibuati obat ontok, mangguraknya timbul jadi cuka, ampih mamabukakan. Maka cuka nang asalnya khamar tadi karena dibuati dengan obat ontok itu tetap dihukumakan najis karena berubahnya tidak dengan sendirinya. Atau dengan ditiup angin, baik jika masuknya obat tadi ke dalam kamar, obat ontok tadi misalnya, dengan dibuati atau ya gara-gara ditiup angin akan dia kada sengaja nih, tetap ya dihukumakan najis jar. Sama ada angin itu memberi bekas menyegerakan jadi cuka seperti bau sirah dan ruwati yang hangat, atau tiada seperti batu, tetap ya pokoknya bila diusahai khamar tadi, diusahai dengan dibuka tukupnya, dianginakan atau apa segalanya, lalu berubah jadi cuka, maka perubahan dari khamar ke cuka itu tetap kada menyebabkan inya jadi suci. Si khamar nang jadi cuka tadi tetap dihukumakan najis karena ada diusahai. Adapun ilat yang demikian itu karena bahwasanya ain yang menyertai itu mutanajis, dan dengan mutanajis iya, dan dengan khamar mutanajis iya, dan dengan khamar mungkin dannya itu lebihanan bang. Nah, coba kita ulangi. Adapun ilat yang demikian itu kenapa, maka cuka
maka khamar nang jadi cuka karena diusahai tadi dihukumakan najis. Nah, bisa dengan dibuati obat ontok atau dengan dibuati batu misalnya. Khamarnya dibuati misalnya dibuati batu akik misalnya nih kan. Timbul jadi cuka keharatan akiknya nih misalnya. Akik ajaib. Wah ya kah langsung jadi cuka. Buati yakut kah ya kah dibuati batu apa batu sakti itu ya kah. Nah, batu Kalimantan ya. Kecubung. Nah, itu kan batu mustika Kalimantan nih kan. Nah, ya kan. Banyak dibuatinya khamar tadi dibuatinya ya kawan batu kecubung timbul langsung jadi cuka. Nah, kenapa nih kan maka khamar nang berubah jadi cuka tadi karena dibuati kecubung nih kan dihukumkan najis nih nah alasannya. Adapun ilat yang demikian itu karena bahwasanya air yang menyertai itu mutanajis. Yalah, kan saat khamar di dalam botol kita buati batu kecubung teplung. Berarti batu kecubungnya dihukumakan mutanajis karena bercampur najis. Yalah. Karena bahwasanya air yang menyertai itu mutanajis dan dengan khamar mutanajis iya Abu Jurele. Dan dengan khamar dannya disalabenan nah. Adapun ilat yang demikian itu karena bahwasanya air yang menyertai itu mutanajis iya dengan khamar, mutanajis iya dengan khamar. Nah, nyaman dannya tuh kurang lah mungkin lebihanan. Coba ulang lagi. Adapun ilat yang demikian itu karena bahwasanya air yang menyertai itu mutanajis iya dengan khamar. Maka yaitulah yang menajiskan akan cuka. Karena ini akan bercampur dengan cuka, batu nang sudah dihukumakan mutanajis tadi, maka cukanya kadakawa dihukumakan suci. Bujur lo, yalah, khamar, yalah, kita buati batu kecubung, berarti kan batu kecubungnya hukumnya mutanajis, lalu berubah khamarnya tadi jadi cuka, tapi di dalam cuka tadi ada batu kecubung, batu kecubungnya sudah mutanajis, yalah. Maka dari karena itulah ya kakak si cuka tadi kadakawa dihukumakan suci, kadakawa dihukumakan suci ya lah. Karena tercampur dengan batu kecubung nang mutanajis. Nah itu tuh kan masalahnya. Kayak tujuh ya kak bandingnya dengan campuran-campuran nang lain. Ya lah. Itu pang masalahnya nang dibuat tidur itu pang nang mutanajis. Walaupun khamar tadi berubah jadi cuka. Andai kata dihukumkan suci juga nih khamarnya, batu kecubungnya itu nang menyebabkan si cukanya tadi kan kadakawa berhukum suci karena bercampur dengan benda nang mutanajis. Bujur juga lah masuk akal nih. Maka dari karena inilah juga dikeluarkan air itu daripadanya sebelum ia jadi cuka. Niscaya sucilah cuka itu. Nah lain mun sampat lagi mengeluarkan yalah khamar dibuati batu kecubung ya kah belum lagi berubah diambil pulang batu kecubungnya yalah bitunya hanyar berubah saat diambil masih khamar masih memabukkan lalu setelah diambil hanyarnya berubah jadi cuka. Nah maka itu dihukumkan suci aja, dihukumkan suci jar yalah. Bila sampat nih kan mengambil setelah diambil khamarnya masih memabukkan begitu ya kak itu kadalawas ya timbul jadi cuka hainya. Nah itu dihukumkan suci aja karena kadada si cuka tadinya mengandung benda nang mutanajis di dalamnya. Inilah jika ada air yang menyertai dengan inilah jika ada air yang menyertai dia itu suci. Adapun jika ada air itu najis maka tiadalah cuka itu suci. Dan jika dikeluarkan air najis itu daripadanya dahulu daripada ia jadi cuka sekalipun, nah tetap hukumnya mutanajis. Yalah. Biar sempat mengeluarkan. Jaka khamar tadi kan, jaka dibuati misalnya tahi ayam bako. Khamar dibuati tahi ayam nang bako. Tahi ayam dibakuakan. Misalnya nih kan diapai kah tahu juga di lasnya kah, diapainya kah? Di lasnya apa itu namanya? Nang dibekuakan tuh tahi mantung nih kan diambilnya dibekuakannya
kan najis, dibuatnya ke dalam khamar. Wah, ini kan khamar najis, dibuati teh mantong najis pulang, najisun ala najisin. Nah ya, begitu ya kah? Aja menjadi cuka ini lah barang kaina kada kawa jadi suci, ini ambil aja teh mantongnya, yalah ambil aja teh mantongnya, kada lewas ya kah khamar tadi berubah jadi cuka, tetap khamar tadi dihukumakan walaupun sudah berubah jadi cuka, tetap dihukumakan najis. Kenapa? Karena sudah pernah tercampur tahi mantong. Tahu lah tahi mantong kan lah, bahasa kalamat tahi mantong, tahi ayam tuh, ada nang kayak likat kayak gula habang, nang kayak patis bakul tuh. Wah itu baunya bangsat. Baunya luar biasa bangsat nih tuh. Nah, itu ya kamu nyata culit, kamu nyata jajak betuhukan membasuh, kuat bener baunya. Mungkin alkoholnya kuat bener kok. Bilang hendak takuyak tangan membasuh, ngalih bener basuhannya, belangnya kuat, baunya kuat. Tahi mantong, biasa tahi mantong tuh ayam nang maharam, ayam bini nang maharam tuh. Pokoknya ya kah seminggu kada behira, 5 hari kada behira, sekali behira tahi mantong. Tahinya kayak patis baku, baunya dahsyat. Adapun jika ada ain itu najis, maka tiadalah cuka itu suci dan cuka itu suci. Dan jika dikeluarkan air najis itu daripadanya dahulu daripada ia jadi cuka sekalipun, tetap dihukumakan najis cukanya karena sudah tercampur tahi mantong saat inya masih jadi khamar. Dan kata setengah ulama bahwasanya ilat yang demikian itu karena bahwasanya menyegerakan ia kepada menghasilkan maksudnya dengan berbuat yang diharamkan, maka disiksa ia dengan ditegahkan ia daripada memperbuat oleh maksudnya. Nah ya kenapa maka khamar saat dibuati tahi mantung dibuati benda nang mutanajis, benda nang najis, lalu inya berubah, padahal sebelum diubah diambil sudah benda mutanajisnya, tetap dihukumakan najisnya saat berubah jadi cuka karena najisnya kah itu merubah sesuatu dengan yang diharamkan, maka disiksa ia dengan ditegahkan ia daripada memperoleh maksudnya. Yalah, ada orang bila hendak mau ubah nang haram tuh dengan nang halal, jangan mau ubah nang haram tuh dengan nang haram. Yalah, amun mau ubah nang haram dengan haram tuh ngaranya menambahi. Yalah, khamar hukumnya haram, najis, dibuati tahi mantong bebangat haramnya, bebangat najisnya. Lain mun dibuati ya kah khamar dibuati misalnya keleker, atau dibuati ya kayak kecubung, atau dibuati misalnya obat ontok tuh kan nang suci, iyalah ada masalah. Lalu sampat mengambil sebelumnya berubah jadi cuka, maka cukanya dihukumakan suci. Adalah bandingnya seperti membunuh seorang akan orang yang diwarisinya akan dia, supaya segera mewaris ia akan hartanya. Jadi bandingannya jadi nyaka orang yang membuati tahi, yang membuati najis ke dalam khamar, sama halnya dengan orang yang membunuh keluarganya nang cagar diwarisinya. Nah ya kakak handakan lakas nih kan supaya harta harta kuitan nih kan tak seorang jadi hak seorang lalu dibunuh kuitannya, itu sama bandingnya dengan orang nang membuati najis ke dalam khamar. Kehandakan khamar ini supaya jadi suci, halal kawa diolah cacapan, lalu dibuatinya tahi mantong, dibuatinya dengan nang haram. Nah, maka sama halnya dengan orang nang hendak mewaris harta seseorang lalu dibunuhnya, si ampun harta. Makanya karena menyegerakan sesuatu yang diinginkannya jadi halal dengan sesuatu yang haram, maka inya disiksa dengan ditegahkan daripada memperoleh yang dimaksudnya nih, daripada mewaris dia. Maka karena inilah dikata manista'jala syai'an qabla awanihi
uqiba bihirmanihi. Oh, mantap leh. Man ista'jala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Ini bagus ya kah kaidah usul fikih. Man ista'jala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Artinya, barang siapa menyegerakan suatu dahulu daripada waktunya, disiksalah. Ada tuh kelampaian mendebit lih, disiksalah. Shinnya ya ka betitik 3. Disiksalah ia dengan menegahkan dia daripadanya. Siapa yang menuntut segera sesuatu sebelum masanya, maka inya akan disiksa dengan tertegahnya. Belum masanya ya kan dipaksa akan, kada mungkin kulihan. Nah ya kada mungkin kulihan. Cuka saat jadi khamar kan belum masanya suci, belum masanya ya kah halal, lalu dipaksanya supaya jadi cuka, dibuatinya sesuatu, maka membuatinya dengan yang haram mah pulang. Maka saat walaupun ya kah sekejap mata nih kan misalnya berubah jadi cuka, si khamar tadi tetap dihukum akan najis dan kada halal. Kenapa? Karenanya menyegerakan sesuatu dengan sesuatu yang haram, makanya akan tertegah daripada nang ditujunya. Makanya kata-kata pujangga, sesuatu itu akan indah bila masanya. Wah ya kan, sesuatu itu akan indah bila masanya. Tapi belum lagi masanya, biar dipaksanya tidak akan menjadi indah. Ya kah? Apanya aja tuh? Yalah. Nah, sabar dulu. Kayaknya ada ya masanya. Masanya ya kah? Sabar dulu. Kada kawa hendak langsung jadi alim tuh kada kawa. Prosesnya dijalani dulu. Cangkal sakulah, cangkal mahapa, cangkal mutalaah, cangkal ba'amal. Yalah. Cangkal meninggalkan yang haram, biar aja ya kah dianggap kakawanan jadul, dianggap kakawanan kada gaul. Yalah, di rumah aja kada pengawan. Yalah, dianggap kakawanan jadul ya kada gaul macam-macam, biar aja seorang hidup ada tujuan bang, demi ilmu nih misalnya. Biar jadi anggap kawan koncot, dianggap kawan kada gentleman. Ya kan misalnya bagak-agakan nih misalnya, bagak-agakan. Ya kawanan banyak tuh kan ada kakawanan yang bisa menjerumusakan kawannya. Kadang nang diagakakan tuh nang haram. Bila kawannya kada hakun menggawi, dilecehakannya. Yalah, dilecehakannya. Jeng ini jeng belum manahon. Kami tina berataan ya kah? Pemain cinta berataan ikam aja lagi Sulaimanai ya kan nang jumlah manahon misalnya nih kan cemen ben aja ya kah orang ya kan minimal pacawan tuh ya kan 2-3 ikong, kami 10 tina setia kami nih, setiap tikungan ada. Saking penebar pesonanya nih kan bagak-agakan seorang ya kah jangan hakun dipanasi dengan awan nang kakak itu panasan nang kada bermutu sapalihan ya kah ngaran otak kekanakan leh, otaknya lagi puber apa segalanya, kadang bisa aja terpanasin nang kakak itu tuh lo becariannya juga panas nih kan, dipadahakan kawan kada gentleman, dipadahakan kawan imputin, ada mau kacung dipanasi kawan macam-macam. Nah jangan hakun, yalah, jangan menuntut segera sesuatu nam belum masanya. Yalah. Kaina ada aja masanya. Kaina ada aja masanya pacaran nang indah, yaitu setelah nikah. Yalah, bila eka menyakawah ini sudah pacaran sebelum nikah, kaina imbah nikah kaina kadarami lagi. Nah, ya kah jangan pacaran dulu. Jangan tahu-tahu doan bibinian. Kaina ya kah sudah nikah, sudah dibalut dengan akad nikah, diresmikan oleh penghulu, diresmikan ya kah oleh saksi-saksi segalanya, ya kah diresmikan oleh keluarga. Nah itu nyaman nam sudah, ya kah bebas sudah itu. Anak kayak apa kah, anak gaya beigut kah misalnya nih ya lah.
kada batahan lagi. Dan diistisnakan daripada ain itu biji buah anggur yang termasuk ke dalamnya ketika apa tuh? Memarah dia ketika memarah dia, dan tangkainya dan hampasnya dan biji kurma dan barang yang sebagainya daripada barang yang sukar memeliharakan dia daripadanya. Nah ini kada termasuk mencampuri. Bahasa kita andai kata saat memarah anggur tak buat-buat tangkainya, tak buat-buat bijinya, itu kada hukum mencampuri, ya kah? Kada hukum mencampuri nih. Lalu saat inya si parahan anggur tak jadi khamar nih, maka kan dihukum makan najis. Lalu lawas kelawasan jadi cuka, yalah, maka tetap dihukum makan suci. Walaupun sekali jadi cuka ditumpahkan, ada biji anggur masih, nah itu kada hukum mencampuri, ya kah? Ada tangkai anggur masih, ini kan itu kada hukum mencampuri. Dan demikian lagi diistisnakan daripadanya air yang dikehendaki kepadanya karena memarah. Nah ini pun air yang mencampuri parahan anggur tadi kada dihukumakan mencampuri, kada dihukumakan mencampuri, karena memang ya kalau orang manjus anggur tuh kada mungkin kada bebanyu, kan biasa bercampur banyu kalau memarah nih kan supaya nyaman di parah. Andai kita campuri banyu nih, karena memarah buah anggur yang kering atau karena memarah buah anggur nang kering bila memarah buah anggur nang kering kan pasti bercampur dengan banyu. Lamun anggur basah kau aja kada bercampur banyu. Nah ya saat memarah anggur nang kering yalah, lalu dijadikan jus nih anggur nang kering kan pasti memerlukan banyu. Maka hukum membuat banyu itu hukumnya bukan mencampur nang masuk dalam kategori kada kau menjadikan halal dan suci saat si parahan anggur tadi karena jadi cuka setelah melewati proses jadi khamar dahulu, itu kada termasuk. Artinya tetap aja anggur kering nang diparah bercampur banyu tadi bila inya sudah kaina setelah melewati proses jadi khamar lalu inya jadi cuka, tetap aja dihukumakan suci. Cuman setelah inya jadi cuka atau karena habisi memarah buah anggur supaya lanek nih kan lalu dicampur banyu yang basah, maka sekalian itu tiada memberi mudarat, demikian tiada memberi mudarat di segi hukum bahasa kita. Tetap saja bila khamar tadi sudah jadi, bila parahan anggur lalu jadi khamar lalu jadi cuka tadi jadi cukainya, maka terkadang memberi mudarat hukumnya tadi membuati mencampuri banyu tadi. Demikianlah yang tersebut di dalam tohfah. Dan jikalau bercampur air buah anggur dengan cuka maka ditilik. Jika ada cuka itu sedikit maka yaitu memberi mudarat, iya. Dan jika ada ia banyak maka yaitu tiada ia memberi mudarat. Ulang. Dan jikalau bercampur air buah anggur dengan cuka, air buah anggur nang di jus nih kan dicampur dengan cuka, maka ditilik di sini saat beulah parahan anggur lalu dibuatin nih kan cuka berdahulu nih, maka ditilik. Jika ada cuka itu sedikit maka yaitu memberi mudarat, dan jika ada ia banyak maka yaitu tiada memberi mudarat. Maka itulah parahan anggur kan suci tuh, dibuati cuka sedikit lalu inya kaina berubah jadi khamar kan haram tuh, najis. Lalu ya kalau kalawasan berubah pulang jadi cuka karena bekas asalnya dicampuri cuka, maka jar jaka itu memudarati di segi hukum. Maka cuka nang dari parahan anggur nang bercampur cuka sedikit tadi melewati proses jadi khamar lalu jadi cukainya tetap dihukum makan najis.
Dan jika ada ia cuka campurannya banyak saat mencampuri parahan anggur tadi sebelum jadi khamar, yaitu tiada ia memberi mudarat. Jadi bila hendak mencampuri cuka rahatan ya kamamara anggur banyak aja sakakali ngujar ya lah. Dan demikian lagi jika ada cuka itu bersamaan dengan air buah anggur, ataupun jika mengkabarkan dengan dia dua orang adil atau seorang yang adil yang mengetahui ia akan kadar yang menegahkan ia akan jadi khamar dan tidaknya ya, jadi ya harus banyak nih kan campurannya, banyak pada parahan anggurnya nih. Adapun tiada diperoleh orang yang tahu akan yang demikian itu, atau diperoleh ia tetapi syak ia, maka diperedarkanlah hukum atas yang galib ketika itu. Demikianlah yang tersebut di dalam nihayah. Ini hukum nang bahabarnya aja. Dan jikalau dicampur buah anggur yang kering dengan bau-bauan yang berbagai-bagai, kemudian maka direndam ia di dalam air, kemudian maka disaring dan jadilah baunya seperti bau khamar, maka yaitu ditilik. Jika ada bau-bauan itu terkurang daripada buah anggur, jadi mutanajislah bau-bauan itu, karena bahwasanya air buah anggur itu jadi khamar ia karena bau-bauan yang mencampuri dia itu. Tiada menegahkan ia akan dia daripada jadi khamar sebab sedikitnya. Maka apabila jadi cuka khamar itu tiadalah suci ia. Dan jika ada bau-bauan itu terbanyak daripada buah anggur saat menjus anggur nih sebelum jadi khamar atau bersamaan keduanya, maka tiada mutanajis bau-bauan itu, karena bahwasanya air buah anggur itu tiada ia jadi khamar sebab banyak bau-bauan yang mencampur dia, dan tiadalah kebilangan bagi bau khamar pada ketika itu, maka bau khamar pada ketika itu. Nah ya kan ini sama aja bandingannya wanang di atas. Ini bila bercampur ya parahan anggur nih saat menjus anggur dicampuri dengan sesuatu yang mengandung bau-bauan. Bila campurannya sedikit lalu los kalawasannya parahan anggur nih jadi khamar kan najis, lalu los kawasan pulangnya jadi cuka, maka dihukumakan cuka nang bakas asalnya dicampuri dengan bau-bauan nang sedikit tadi, walaupun sudah jadi cuka, sudah melewati proses khamar, tetap inya dihukumakan najis karena campurannya sedikit. Tapi bila banyak campurannya saat menjus anggur, saat si anggur tadi belum jadi khamar, campurannya bau-bauan ini banyak lebih pada parahan anggurnya, lalu lawas kalawasan jadi khamar najis, lalu los kalawasan jadi cuka, maka tetap dihukumakan suci karena campurannya banyak. Ini diambil daripada kata mereka itu, jikalau dibubuh cuka atas air buah anggur basah dan adalah cuka itu terkurang timbangannya atau takarannya daripada air buah anggur, niscaya jadi mutanajislah cuka itu dengan khamar yang jadi daripada buah anggur itu, karena sedikit cuka yang mencampur dia itu. Tiada menegahkan ia akan dia daripada jadi cuka khamar itu, tiadalah ia suci bersalahan jika ada cuka itu terbanyak daripada buah anggur atau bersamaan keduanya, maka tiada jadi mutanajis cuka itu, karena bahwasanya air buah anggur itu pada zahirnya tiada ia jadi khamar yalah karena kebanyakan tadi campuran cukanya sebelum jadi khamar nih.
Inilah hasil kalam Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam Tuhfah dan Nihayah, itu tentang proses yalah perubahan parahan anggur jadi khamar kemudian menjadi cuka. Bila campurannya aja waktu memarah anggur campurannya tuh sedikit yalah kurang pada separuh, maka kaina saat khamar itu jadi cuka tetap dihukumakan najis. Bila campuran nang suci tadi saat mencampuri parahan anggur lebih pada separuh atau separuh ini kan sama timbangannya awan jus anggurnya, lalu jus anggur tadi bercampur sesuatu nang suci tadi ya kah separuh-separuh ini kan jadi khamar kan najis, lalu jadi cuka tetap dihukumakan suci ya kah, apalagi banyak campurannya. Inilah nang tersebut dalam kitab Tuhfah dan Nihayah oleh Syekh Ibnu Hajar dan Imam Ramli. Bermula memadai. Nah, situ kan kalau dulu jam 8 sudah. Allahu a'lam, mudahan manfaat barakah dunia akhirat. Ala tilkan niyat wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil Fatihah. Iyyaka na'budu wa nasta'inu shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa khalliqna bi akhlaqihi at-tahirah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma'a ahli al-qudri untha wa dhakar rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhil atqiya ulama. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wal amali bihi wa fi jami'i at-ta'at wal ibadat ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.